Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiál, JSMP, hamutuk ho The ASEAN Foundation no AJAR lansa relatóriu peskiza kona-ba justisa lokál iha Timor-Leste. Serimónia lansamentu relatóriu peskiza ne'e realiza iha Salaun Tower Fatuhada, tersa-feira, loron 5 fulan Dezembru tinan 2023. Diretora JSMP Ana Paula Marçal afirma, ne'e relatóriu ba tinan ida nian, kobre iha munisípiu sia ne'ebé haree liu kona-ba justisa komunitária. No liuhusi lansamentu relatóriu ida-ne'e, deskobre katak komunidade sira hasoru barreira barak durante ne'e iha setór justisa no ida-ne'e presiza hadi'a. Dehan ona katak ohin loron, loron espesiál ida ba iha JSMP no ita hotu, tanba ohin loron ne'e hanesan loron lansamentu ba iha peskiza ne'ebé ke TAF no JSMP halo iha tinan ida-ne'e, ne'ebé ke kobre ba iha munisípiu, ohin temi ona munisípiu sia, ne'ebé ke haree liu ba iha justisa komunitária. Iha ita sei lansa relatóriu ne'e, depois de halo peskiza, ita haree barreira barak tebes mak ida-ne'e akontese iha ita-nia komunidade, saida mak presiza hadi'a iha setór justisa, saida mak presiza hadi'a iha ita-nia komunidade nian. Tanba ne'e orsida ita sei lansa ita-nia relatóriu kona-ba justisa lokál iha Timor-Leste, barreira sira iha asesu iha nivel komunidade. Ita moris iha Timor, suku barak, ho nia kultura mós la hanesan, ho nia buat ida karik nia toman ne'ebé ke diferente. Maibé ita labele haluha ida-ne'e. Setór justisa hala'o nia funsaun, ita mós iha ita-nia nivel komunidade ho sira moris mai, beiala sira, sira mós iha lisan ne'ebé ke ita mós tenke respeita. Importante maka ita iha la xoke malu ka buat ida karik atu minimiza ida. Enkuantu koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Justisa, Lucia Lobato hateten, ho lansamentu relatóriu ida-ne'e, hateten loloos situasaun justisa nia lala'ok iha Estadu presiza tau atensaun, tanba tinan 20 resin ona, komunidade kontinua halerik ba justisa. Entaun, relatóriu ne'e mai atu konfirma duni katak ita-nia situasaun justisa nia lala'ok, presiza duni Estadu tau atensaun ba, tanba tinan 20 resin ona, ita-nia komunidade sira halerik nafatin ba justisa, dehan justisa la iha, justisa la loos, justisa la iha, justisa la to'o povu, asesu justisa la di'ak. I relatóriu ohin ne'e konfirma buat ida. Interesante atu rona relatóriu ne'e, tanba relatóriu ne'e sira halo entrevista ho ita-nia komunidade, iha vale, iha baze, iha suku, iha aldeia, oinsá dehan sira halo iha suku haat, munisípiu haat, ne'ebé mak sira hili fatin ba halo entrevista sira-ne'e. Dan entrevista sira-ne'e importante governu tenke rona tanba ne'e ida-ne'e realidade ne'ebé mak ita-nia. Portantu, munisípiu sia ne'e mak hanesan Dili iha Dare, Ermera iha Samalete, Uma Ana Ulu iha Baucau, Fahisoi Aileu, Oecusse Covalima, Matai Covalima, Lifau RAEOA, inklui Lalisuk iha RAEOA mós. No partisipa iha serimónia lansamentu relatóriu ne'e maka Provedór Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, Virgílio da Silva Guterres, reprezentante husi ONG Belu, Fokupers, Alfela, no partisipante sira seluk. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.